Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bomba gibi bir de slime'larımı size göstereceğim. Demin çıkan ses de buradan da. Hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Çok güzeller, birbirlerine karışmışlar bir de. Şöyle çıkartayım. Bir sürü renk var aralarında arkadaşlar. Şunu göremiyorsunuz, ondan açayım sizin için. Arkadaşlar eski olduğu için biraz sert. Normalde böyle slime yapmam. Çok ustayımdır slime'da. Arkadaşlar çok güzel ya. Sert ama güzel arkadaşlar. Yani sesi falan harika, muhteşem. Sert ama sünger gibi. Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Değil mi? Bu böyle değildi ya. Daha sıvıydı. Demek katılaşmış, içindeki maddeler fazla şey olmamış. Arkadaşlar resmen kurutulmuş bir slime. Kurutulmuş bir slime. Arkadaşlar yanımda yine bir tane ürün var. Bakın şöyle. Şimdi bunun üstüne koyacağım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Arkadaşlar yapışmadı. Yapışmıyor. Evet, yapışmıyor. Bu ürün öyle bir ürün ki yapışmıyor. Yani o maddeyle, yani bu madde slime'la karışmasına izin vermiyor. Bakın şuraya. Ses çıkacak dedim, çıkmadı. Yani bir şey bekliyordum. Rengi kremsi mi desem, mor mu ya da böyle sarıyla yeşilimsi bir renk mi? Sen bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bazılarınız çok güzel yorumlar atmış. Çok sevdim. Hepinizi zaten çok seviyorum. Daha fazla video atmaya başladım. Yani takip ederseniz göreceksiniz zaten. Bir tane daha slime'ım var. Onu da yakında göstereceğim. O daha güzel çünkü. O daha sıvı. Bunun gibi değil. Yani bunun bir iki katı daha sıvı. Kat diyorum yani zaten. Bakın. Çok sinir atarsınız bunlar. Top da oynanıyor. Çekiyor resmen. Top demişken arkadaşlar, geçen aldığım şu topa bakar mısınız? Çok şirin değil mi? Bununla da karışmıyor. Acaba karışır mı? Bakın. Karışmıyor. Çok güzel bir top. Kakımız da burada. Kedilerin kakası. Benim aslında arkadaşlar eskiden de bir kedim vardı. Adı Pıtır'dı. Bir tane de Boncuk diye bir kedim vardı. Onların kakası. Arkadaşlar videoyu bitirelim mi? Bitirelim mi? Öbür videolarımı da çekeyim size. O zaman burada bitirelim. Arkadaşlar kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kalbinizden öpüyorum. Çok seviyorum sizi. Hoşça kalın arkadaşlar. Çok seviyorum sizi.